Halleluiah. Halleluiah. Kumbul January kha panin ah 2024, tukum December ni 8 ni ciang dong i nuntakna cingtak lo hong makaih hong tonpih, sihna mual a guam i nawk a tuate lakah tuni hunpha sungah hong sungtanpih in ah na khempeuh ah a hoihna tawh hong phungvuh hong dawntuah a vanglian Jesu Pasian tawh lungdam thu i ko hi. Halleluiah. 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 Thudang khempeuh paisanin lawm aw, thu ngai photphot ni ci-in ah na kihaihfai sin vua. Thudang khempeuh paisanin thu ngai photphot dih ni. Amen, amen. Na kici dih vo, na kici dih vo. Hale, zahtakna lianpi tawh khatvei dingkhawm dih ni, mipite. Lai Siangtho Mate lian 2 a neu 5, 6 sim dih hang a, tua khit tak ciangin ah huh ngen in ah Topa a kun in ah mipite a nuam in ah tukhawm kik dih hi hang. Tuni i thupi, i thulu, i thutangtel pen Ukpa suaksak in. Ukpa suaksak in ci ding hi. Mate lian 2 a neu 5, a neu 6. Amaute in kamsangpa in a laigelhna sungah, Judah gama om Bethlehem khua aw, ka mi Israelte a uk dingin nangma sung panin ukpa khat hong piang ding ahih manin Judah gam a uk khuate lakah a neu pen na hi het kei hi. Topa'n thupha piaksak ta hen. Thu ngen ni. Halleluiah, halleluiah. Aw, 2024. Aw Topa, ngek sisan a kumpi mang Jesu nong paina, na mi siangthote in Topa tuni in Topa muak thei le dawn thei ding a ka nuntakna uh Topa hong tonpih ngop lum a, aw thupha damna tawh Topa kote hong makaih vanglian Topa na tungah lungdam kong ko hi. Tu-in Topa na tapa cingtak lo, aw kamte kek inla, ka leite lok inla, na tate na zaksa sa hi hang maw, zak ngei nai lo bangin, a neksa sa bang Topa a nek ngei lai lo bangin, an lim tui lim bangah Topa lim a sa dingin, aw Topa dangsa thau ni lela thupha hong pia ngiat ta in. Huh ngenin lungdam ko in, na Jesu na min tawh thu ngenin na khut ah kong ki-ap hi. Khutbetna tawh Topa phatkhawm ni, a nuam in tu ding hi hang. Le tuni-in ah i Pasian thu ah lut pah ding hi hang. Tuni i thupi pen Ukpa suaksak in, Ukpa suaksak ni ahi hi. Luka lian 1 neu 20 kei sim ciangin ah vantung Gabriel in ah Jesu suahzia ding pen hong tangko hi. Hih bang dan hi ci-in ah vantungmi Gabriel hong kiko in ah, vantungmi in Mary kiangah, na lungdam mahmah ding hi. Topa in nang hong hopih a, Topa in nang hong ompih a, thupha lianpi hong pia zo hi. Vantung Gabriel in ah tua bangin ah Mary hopih in ah a tangko tak ciang Mary in lamdang sa mahmah in ah, vantung thugen, vantungmipa thugen a zak ciangin bang a cihnopna ahi ding hiam ci-in lamdang sa mahmah hi ci. Ngek sisan ah hong paina kumpi mang Jesu pen nakpi takin ah bangzah takin lamdang hiam cih leh, Philippi a lian 2 a neu 7 i sim ciangin, amah kiniamkhiat tawmzaw a, nasem lim a hong puazaw hi. Mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah hong sun hi. Kumpi mang Jesu pen kiniamkhiat in, a bawlsa mihing tektek, nang le kei tektek sun in, mihing bangin hong pai ci. Ahi hang mihing banga hong pai ahih manin mihing hi lo cihna hi. Ahi hangin ah amah pen taksa nunna zong za, kha nunna zong za ahih manin ah amah pen na khempeuh ah a lim bangin ah ama ut thu in ah a kibawl thei thu ahi hi. Tua ahih manin ah amah kiniamkhiat tawmzaw in ah, nasem lim hong pua in ah, mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah hong sun in hong pai hi. Tua ahih manin tuni in ah nakpi takin ah i lungngaih khop ding in ah, vantungmi in a gen tak ciangin ah Mary in lamdang sa mahmah in ah, Aw, hih vantung mang Gabriel i thugen pen bang a cihnop nai tam maw ci-in ah aman zong nakpi takin ah a lungsim tawng panin ah lungngai hi. A lungngaih tak ciangin ah Luka 1:30 sim leng, tua ciang vantungmi in, Mary aw, lamdang sa in lunghimawh kei in, Pasian maipha a ngah na hi hi. Halleluiah. Tuni-in ah ute naute, hong paizia thu pen lamdang mah hi, a lamdang mah hi. Ahi hangin ah lamdang sakna tawh lunggim gawp ding hi lo-in ah, lunghimawh ken Mary aw, nang in Pasian maipha na ngah zo hi ci. Tuni-in Pasian maipha a ngah Zion tate hi ci-in ah Jesu min tawh i tangko hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin ah bang thu om hiam cih leh, Luka 1:36 simsuak leng, tua bang na in ah a gen khit tak ciangin ah vantungmi in ah a thugen zom in ah, na behnu Elizabeth zong en in. Na behnu Elizabeth zong thei in. A cing hi napi-in a teek mahmah zawh nungin naupai a, tu-in a naupai kha 6 pha zo hi ci. Elizabeth in bang naupai? Tuiphumpa Johan hong piang ding nauno pai hi. A sungah kha 6 pha khinta. A gilpi um ah kha 6 kidiah khinta. Tuni-in ah Jesu hong suahzia pen ka ngaihsut ciangin, Elizabeth naupai Johan tuiphumpa ding a pai tawh vantungmi in a tangko khop pen lamdang sa mahmah hi. Lamdang mahmah hi. Mary in pen a taksa thu tawh, a ci le sa nunzia tawh pen lamdang zong a sak loh a phamawh thu hi. Tua manin ah, nang gah in tapa khat na nei ding hi ci-a a kigen mikmekte lamdang a sak loh a phamawh ahi ve. Tua manin ah, na behnu Elizabeth zong en in. A cing hi napi, a cing cih pen ei pau in ah ta nei thei lo cihna hi. Ta neih theihna a kongbing cihna hi. Ahi hangin ah Topa in sep theih loh nei lo ahih manin ah, naupai a kha 6 pha ta ci-in ah hong tangko hi. Tua ciangin tua ahih manin Pasian in bawl theih loh nei lo hi ci-in a dawng hi ci. Tua mah tuni-in Pasian in ah lamdang tak mah in ah na a sem thei. A om lo mun pan zong a omsak, a piang lo mun pan zong a piangsak. Keugaw sehnet sehtak a munah zong samtui a phulsak thei Topa a neite hi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua man hih vantung ma Gabriel paitlang in ah, Gabriel nuntakna zang in ah aman tangko. Tua bang tangko tak ciangin ah bang thu hong piang hiam cih leh, Mary in ah, kei pen Topa nasemnu ka hi hi. Na gensa bangin keima tungah hong piang ta hen ci-in ah hong sang thei hi. Kei pen Topa nasemnu ka hi hi. Na gensa bangin, nong gen bangin kei tungah piang ta hen a cih takteh, vantungmi Gabriel pen lungkim in ah ama kiang pan paikhia. A san zawh masiah paikhiatsan lo. Hi ngeu hi. Lamdang mahmah. Tua ciangin ah, hih Mary pen nang sungah Kha Siangtho i hong gaisak naupai ta ding na hih man ci-in ah a kigen a kipan pen vantungmi in amah pen security sem in ah cincitak cing ta hi. Bangci bangah om hiam cih leh, amah pen Elizabeth kiangah hong hoih in ah, Luka lian 1, 39, 40 sim ciang kimu hi. Judah mualtung gam khua tengah hong vak in ah, Zekhariah te bangkua sungah hong lut hi. Zekhariah te bangkua sungah hong lut tak ciangin ah, Elizabeth in na hopih a, Elizabeth hopihna awging a zak ciang a sunga naupai nuamin hong diangin, Elizabeth zong Kha Siangtho tawh hong kidim hi ci. Mary le Elizabeth hong kimaituah a, hong kitaltuah a, hong kihopih laitaka thupiang pen manpha hi. Praise the Lord. Bangzah taka manpha hiam cih leh, nong hopihna awging ka zakin, nong hopihna awging ka zak ciangin, ka sunga ka naupai nuamin hong diang hi ci-in ah Elizabeth in Mary tungah hong pulak mawk hi. Tua ahih man tuni nang le kei ngek sisan a hong pai Topa Jesu pen nang sung le kei sungah nung mahmah ahih manin, tua kha tawh hong pai, ngek sisan a hong paina i sungtawngah tua in na sem ahih manin ah, guicing takin ah limlal tuanah a biakpiakna hong piasak. Revival sungah tuni-in ah kidiainah biakpiakna hong luisak vanglian Topa a minthang ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tuni bang pen lamdang mahmah, hong nuam mahmah mawk hi. Tua mah tuni-in ah deihtakin ah kihual in ah kisekna zong om in ah, tun chairman pu bang pen bel tha ngah lua kisa a vul ningniang bek hi ven. Tua ciang min cih tak a min hi ta hi ve lawmpa pen. Tua mah tuni-in ah Elizabeth in Mary hopihna awging a zak ciangin a sunga naupai maw, a suakkhia hi nai lo. Tua a naupai kha 6 a pha pan pen in thei ci vaw. A gilpi um a nauno tuiphum pah ding Johan a pai in thei in ah om khong thei lo in ah nuam in diang hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin nang le kei diang lo thei lo, lam lo thei lo, lungdamna in nang le kei hong zom ahih manin, tua kha meikuang in hong hal ahih manin ah lam loh phamawh a kilam hi. Dian loh phamawh a kidiang hi. Phat loh phamawh a kiphat hi. Halleluiah. Hih nopsakna a khangtawn in ah i Topa Jesu thupha a mite dong kip ta hen. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni-in ah nakpi takin ah ka lungsim ah hih thu hong lian mahmah hi. Tua ciangin ah den ah i Lai Siangtho simna thu pai leng. Hih takah i simsuak ciangin ah Bethlehem khua suak ding hi ci-in a dawng hi. Tua ciangin Herod in tua mipilte samsim a ci. Matthai lian 2 neu 7. Herod in mipilte samsim a. I phawk dingin ah mipil thum ci kha zel hangin ah, sorry mahmah in, mipilte maw. Mipil thum cih lian bel om lo hi. Mipilte samsim a. Hih takah bang gen hiam cih leh, aksi a kilat hun teltakin a dot khit ciangin Bethlehem khua a paina ding un sawl a, tua naungek limtakin va zong unla, kei zong hong pai-in amah ka biak theih nadingin na muh khit uh ciangin kei kiangah thu hong zasak kik un ci vaikhak. Ahi zongin ah Herod kumpipa man lai hi-in ah tua mipilte Jesu suahna munah hong pai tak uh ciangin bang hi peuhmah hiam? Lamlak aksipi in lamlak mawk hi. Lamlak aksipi tungvan dawnah a muh uh, tua i lamlahna dungzui-in paipai uh a, ahi hang khatvei lam hong pial kha uh hi. Herod kumpipa tutna mun, khawlna mun, a kumpi inn White House hong nawk kha ahih manin ah, kei zong hong gen un, ka bia nuam hi ci. Ahi hangin ah bang thu om hiam cih leh, nisuahna lam ah a muh aksi lam a pai laitak un, naungek ama tungsantak a tun mateng tua aksi pai. Tua aksi pen paipai in ah, tua mipilte hong paipai in ah, tua Jesu suak a a kisialna bawngkuang sung, kammal khat i khelh theih bang om zel hiam cih leh, bawngkuang sungah suak ci kha thei hi hang. Bawngkuang sungah suak lo in ah a kisialna hi. Mary sungah suak in ah a kinaudomna, a kikhoina pen bawngkuang sung hi. Tua in khiatna lianpi nei a, nuainung penpen a kiniamkhiat nading a gen nopna ahi hi. Tua mah tuni in ah bawngkuang sungah a kisialna va mu in ah, inn sungah amaute lut uh a, naungek le a nu Mary a muh ciangin, amaute khukdin tua naungek bia a biak khit uh ciangin, a van tuakte uh suahkhia a, kham, saledi paknamtui le mak paknamtuite letsong a pia uh hi ci. Tua bang na in ah khukdin in bia in ah, a tawi vante uh suahkhia in ah, a piak dingte uh pia khin ci ni, a tom gen ni. Tua bang a piak khit tak ciangin ah lungngaihna khat hong tung kik. Herod i kam vaikhak pen buai mahmah ta mipilte. Tun en i sep ding khempeuh sem khin a, hih naungek a kikhoina, nau a kidomna mun zong tung ta hang a, tun ei i ciah hun ta ahih manin bang cih ding cih pen amau sungah buaina lianpi hong tung hi. Tua bang buaina lianpi hong tun laitakin bang thu om hiam cih leh, Mate lian 2 a neu 12. Herod kiangah a kihilh kik loh nadingun a mang sung uhah Pasian in hilh ahih manin lampi dang tawnin ciah uh hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tuninah Jesu ki-uksakin, Jesu kimakaihsakin, ukpa nang sung le kei sung hong suah nak leh a lauhuai ding ahih leh hun lapin vantung mi in hong phawng dinga, vantung mi in hun lapin hong gen thei hi. Praise the Lord. Tua mipilte a kileh kik ding uh ciang, a ciah kik ding uh ciangin Herod kumpipa manlai hi a, a taksa un lau hi. A taksa un kihta mahmah hi. Bang hiam cihleh eite tung aman thu hong vaikhak a, na muh leh kei kiang hong gen un ci ahih manin bang i cih tam maw cinah amau pen a buai mahmah ahi hi. Ahi hangin vantung mi inah nakpitakin hopih inah lampi dang tawnah a ciah dingin thu pia hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tuninah innsung vai, innkuan vai, tuninah bang lo khat peuhpeuh ah biakpiakna lamah zaza lim thei lo na kisak leh, zaza suakta thei lo na kisak leh, thu ngen inla Topa hopih in. Hun lapin Topa lam hong lak ding hi. Praise the Lord. Mipilte aksipi in lam lak a, lam lak khial lo a, lampi manah a tonpih a, a ciah kik uh ciah a that nuam Herod bangkua sungah sungtang nawn lo a, lampi dang tawnah a ciah bangin i nunlui panin Topan puahphatna hong pia in. Tuninah Topa Jesu sungah suaksakin lampi dang tawnin Gumpa Jesu hong suak pen a dawn thei a muak thei dingin na nuntakna ka nuntakna Topan hong lawng henla thupha hong pia ta hen. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nakpi takinah tha ngah mahmah ing, tha ngah mahmah ing. Tua cianginah tai zatzat ninah Luka lian 1 42 i sim ciangin nakpi takin kiko in numei khempeuh lakah thupha ngah pen nu na hi hi. Na neih ding naungek in thupha ngah ding hi. Bang hiam cihleh nong hopihna uk in ka zat phet ka sunga naungek nuamin diang hi cinah. Tuninah hih naungek suahna i lungdam theih kei le maw a kisam khat om cihna hi. I nuam theih kei le a kisam khat om cihna hi. Tua manin a nuam cihtak i nuam lo a phamawh, lungdam cihtak lungdam lo a phamawh hi cinah nakpitak ka gen phapha nuam hi. Tua cianginah ciaptehna nam thum Judah le Tamar tangthu tawm khat sut dih hiang. Jesu khang thu i et cianginah Judah le Tamar na om inah hih gel peng thei lo hi. Hih gel pen na om mawk hi, peng thei lo hi. Piancil 38 a neu 18 i sim ciangin amah in bang khat ah nang hong pia ding na hi hiam a ci hi. Tua nu in dawngin na min gelhna na ciangkhut na khauhual. Na min gelhna, na khauhual, na ciangkhut, na khut sungah om teipi hong pia in ci. Tua i cakte tua i cian amah in tua nu tungah tuate pia in amah luppin amah tawh nau a gai hi ci. Hih thu tawm khat gen dih hiang. Judah in ah a ta masa El a dingin ah zi khat la a, tua a zi lak pen Tamar ahi hi. Piancil 38 tang 6 ah Judah in ah a tapa a uzaw El a dingin zi khat laksak a, tua a zi laksak pen a monu pen Tamar. A monu min pen Tamar ahi hi. Ahi hang lamdang peuhmah, Topa muhna pan El pen Topan hoihsa lo ahih cianga, tua Judah i tapa El a tapa penpen Topa muhna hoih lo a, Topan amah that hi ci. Bang dana hoih lo hiam tel keng. That mawk hi. A thah tak ciang Tamar pen hong meigong. Tamar hong meigong in a om tak ciangin ah Judah in Onan kiangah na sanggampa zi tawh lumkhawm inla, tua nu tungah pasal nei inla, a innkuan vaihawmpih in ci leuleu. Onan kiangah Judah in tua thu pia. Tua thu a piak tak ciangin ah bang thu om hiam cih leh Piancil 38 tang 9 ah, ciangin Onan in ama a ahih loh ding thei hi. Tua ahih ciangin a sanggampa zi tawh a lupkhop ciangin a sanggampa tungah ta pia kha ding hi ci-in ah lauthawng ahih manin a tui lei-ah buasak hi ci. Judah i thupiak pen mang napi-in ah ahi zongin ah a omkhop tak ciangin ah ta nei sem dingah ompih nuam lo-in ah a tui pen a pualamah buasak hi. Tua bangah a buaksak tak ciangin ah Topa heh leuleu ahih ciang Topa muhna pan Onan pen hoih lo ahih ciang a gamtatna hoih lo ahih ciangin ah Topa lungkim lo ahih man amah that leuleu. Tuni-in ah i Pasian pen migi mahmah hi khatna. Ahi hang a lungsim tawh a kituak lo a i gamtat khak leh pen gam mahmah zong hi. Cikzet nei lo a a kisap leh a that giapgiap zong hi. Tua hi-in ah aman El that khin, Onan that khin. Tua leh bang thu hong piang? Ciaptehna nam thum min gelhna ciangkhut hauhual pen a gen nuam lua hi ve. Bang thu hong pai hiam cih leh Piancil 38:13 i sim ciangin ah a tepa Judah pen ni khat tumul met dinga Timnah hong pai hi ve. Amah pen Tamar meigong ta maw, Tamar pen meigong, senpi lo meigong gong ta. A tepa Judah pen ni khat Timnah ah tumul met dingah hong pai. Tumul met dingah hong pai tak ciangin ah Tamar in na thei khinkhian. Tamar in na thei khinkhian in ah tua hun laitak amau meigong puan nei hinteh, a meigong puan suahkhia in ci. A Lai Siangtho in a meigong puan suahkhia in puan dang khat tawh na kituamin Timnah paina lampi gei Enaim munah lamgei khatah na tu hi ci. Enaim lamgei khatah na tu. A tut tak ciangin a meigong puan silh lo ahih ciangin puan dang khat ngeina puante na silh ahih ciangin Judah in hong tuak, Judah in a tuah takteh a monu Tamar ahih lam hong thei nawn lo. A monu Tamar ahih lam hong phawk nawn lo. Hong phawk nawn lo takteh bangci bangin hopih hiam cih leh Judah in tua nu a muh ciangin amah in a maituam ahih manin numei paktat dingin ngaihsun hi ci. Numei paktat dingin ngaihsun in ah a gei-ah va pai-in lumkhawm ni a ci. Lumkhawm ni a cih tak ciangin ah tun den ah i thupi hong pai in ci. A gei-ah va pai lumkhawm ni a cih tak ciangin a monu ahih lam thei lo hi. Tua hi leh i lupkhop man dingin nang bang pia ding na hiam ci. Tamar hai vet lo. I lupkhop man dingin nang bang pia ding na hiam ci. Khatna kelno khat hong pia ning ci. Kelno khat hong pia ning a cih tak ciangin ah Tamar in ah tua kelno nong piak ma, tua kelno hong tun ma-in bang loh khat khapna nong pia ding hiam ci. Tua a cih tak ciang khatna min gelhna, nihna khauhual, thumna ciangkhut pia hi. Min gelhna, khauhual, ciangkhut pia. Tua ciangin ah omkhawm. Omkhop tak ciangin ah nau hong pai. Tom gen mahmah, Tamar in nau hong pai a teekpa tawh. Tua bang nau hong pai tak ciangin ah Piancil 38:17. Tamar in nong piak man khapna khatpeuh nong pia ding hiam cih ciang tua teng pia in ah 38:24 sim ciang tua zawh kha thum a cin ciang Judah tungah na monu Tamar paktatin gai hi ci-in ah tang kiko hi. Zual hong kiko hi. Tua hun laitak pen tua bangin a paktat amah leh khuapi lamah kipaipih in suang tawh deng lummaw khat in ah a kibawl ahi hi. Upadi khauh mahmah hi. Na monu Tamar pen paktat in ah zual zangin ah naupai ahih manin amah pen khuapi lamah paipih in ah deng lumah haltum ding ahi hi ci. Judah tungah hong kiko ta. Tua hong kiko tak ciangin bang thu om hiam cih leh tua tham loin amah paktatin paktat Gamtatna tawh naupai ahih manin paikhiatpih unla that lum un. Suang tawh deng lum un ci hi ta. Tua cih tak ciangin ah Judah in ah huai a hun pek a Timnah ah tumul met dinga pai a, Enaim lam gei-ah tutmun khat a ngak numei khat a mawhpih, aman phawk nawn lo. Tua Enaim lam gei-ah a mawhpih nu pen a monu Tamar na hi in ah, tua nu nau a pai na hi ta in ah, tua tak ciangin ah a khuapihte in tang hong zam in ah, zual hong ko in ah, denlup ding hi, haltum ding hi cih tak ciangin ah Judah in ah hih a hun pek a thupiang pen phawk nawn lo. Phawk nawn lo ahih ciangin khua pualamah paipih a, denlup ding mah hi, haltum ding mah hi ci-in ah aman zong hong thokhan hi. Tua bang hong thokhan tak ciangin ah bang thu hong piang hiam cih leh, amah a kipaikhiatpih laitakin amah in a teekpa kiangah kammal tu mahmah vaikhak a, hih nate a neipa tawh nau ka nei hi. Kong thum hi. Ciaptehna nam thum, mingelhna le khauhual le ciangkhut, hih nate a neipa kua ahi hiam? Hih ciaptehna nam thum a neipa tawh naupai ka hih manin, nau nei ka hih manin, hih a neipa pen kua hiam? Ci mawk ahi ve. A cih tak ciangin ah tua tepti khempeuh lah Judah in a na piak ahih ciangin, a khut sungah tua ciaptehna, mingelhna, ciangkhut, khauhualte na om sitset. Tua tak ciangin ah a meng a pia ding pa Judah tawh naupai hi mawk ahih ciangin, thah dan ding om nawn lo. Thah theih dan ding om nawn lo. Hih mingelhna, ciangkhut, khauhual a neipa tawh nau ka pai a, hih a neipa kua hiam ci-in ah kammal tu mahmah laitai a sawl tak ciangin ah Judah in hong simkhia. Hong simkhiat tak ciangin aman bang gen hiam cih leh, Judah in tua nate thei a, tua numei kei sangin thuman zaw hi ci. Hih a hun pekpek a thupiang pen hong phawk, a tepti, ciangkhutte, khauhualte, mingelhnate na om mawk. Tuni-in ah Jesu i khanggui i sut tak ciangin Judah Tamar zong na kihel kha ahih manin, tun Jesu hong pianzia pen a tangthu a bulpian in ah a sut i hi. Mingelhna, ciangkhut, khauhual, hih a neipa tawh nau ka nei hi. Amah pen bawlsiat theih ngawm nawn loin, tua tak ciangin nau hong vei ta, aman naupai ciangin nau hong vei in ah Tamar in tua a naupai nau hong suak. Nau hong suah tak ciangin ah bang thu om hiam cih leh, naudomnu in a suak masa pen khausan tawh a khut ah ciamteh in, khausan tawh a khut ah ciamteh, a khut ngawngah khausan khat la-in a khut tungah khihsak a, hih pen a suak masa ci-in ah ciamteh. Tua tak ciangin ah khat pen hong suak, nih hong pai mawk hi. Nau nih hong pai hi. A min masa pen Perez hi-in ah, hong suak kik pen Zerah ci-in min kiphuak hi. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu khang thu i sut ciangin ah ciaptehna nam thum, na mingelhna, na khauhual, na ciangkhut. Tamar in tua na kem lo hi zenzen leh kidenglum ding a, kihaltum ding. Ahi hangin ah hinna le sihna thu a pia thei, a kem thei pa tawh nau na pai ahih manin, tua ciaptehna hi, mingelhna, khauhual, ciangkhut a kepna hang suakta hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuni-in ah kei gen nop zawkna, tuni-in ah hih pen thupi mahmah in ah, mingelhna, na khauhual, na ciangkhut. Isaac a dingin ah Rebekah zi a kilak laitakin ciaptehna nam thum mah na kipia hi. Bang kipia hiam cih leh, sekel lang a gik khamnak bah khat le sekel 10 a gik khamtau nih na kipia hi. Tua ahih manin ah ciaptehna nam thum vive tawh tai hi, i Lai Siangtho paidan pen. Tua ahih manin ah situi kha, Johan masa lian 5 neu 18, hih thu ah teci pang thum om a, kha, tui, sisan. khatte ahi uh hi. Tua ahih manin ah Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek i zatna tua hi. A telsiam ni Zion tate Topa in thupha pia ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin ah ukpa suaksak in. I Lai Siangtho pen thuthuk mahmah in, a gen pan a thukza gen siam lo maw? A thukza gen tel zo lo hi ei. Hih pen thuthuk mahmah hi. Tua ahih manin ah Isaac a ding Rebekah zi a kilak laitakin Piancil 24:22 ah sekel lang a gik khamnak bah khat le sekel 10 a gik khamtau nih na mo ken hi. Tamar in ah Judah tawh a mawh ding laitakin kalh na nei a, tua a kalh pen na min gelhna, na khauhual, na ciangkhut. Tuni-in ah situi kha teci pang thum tawh pawlpi tuni-in ah Topa in Pentecost ni pan hong lamto Zion tate i hi a, thukhun tate i hi ci-in ah Jesu min tawh i pulak phapha hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah ukpa nang sung le kei sungah suak hen la, tua ciangin ah i tuiphumna phuisam zong pian Sawltak 2:38, Jesu min ngiat mah phuisam a i zat tangtangna tua hang hi. Tua ahih manin tuni-in ah Judah Tamar i gen ciangin ah hih a khang thu, a khang gui-ah tua Jesu i hong paina zia, a pianna zia cik zaw a a kitel nadingin ah tua bang dan in ah Judah Tamar tangthu a kigelh ahi zaw hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua ahih manin tuni-in ah na min gelhna khauhual ciangkhut thupi mahmah hi. I min gelhna i phuisam, i tuiphumna phuisam, siampi phuisam nak thupi mahmah hi. Hih pen a man kei leh kifawl mahmah ahih manin ah tua hangin ah Jesu min lo-in ah phuisam in ah siampipa in hong tuiphum ciatciat tua hang hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah nakpi takin ah i sungah ukpa suaksak in. Ukpa a taktakin ken kei tungah thunei ding pa thu a neih ding banga ka piak loh teh kei thu zang ka hih cianga kei pen sa tawh kidim e. Kei pen taksa tawh kidim ka hih cianga kei thu pen kei thu bang a pai leh nung vet lo, hing vet lo. Ahi zongin kei hong bawlpa, hih leibel nuntakna huh a muampa tua ki-uksakin, tuapa makaihna dungzui ka nuntak nak leh kei thu pen pai nawn loin kei hong kempa deih bang kei pen nungta ding hi ta. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah i thupi pen ukpa suaksak in, ukpa suaksak ni. Praise the Lord. Topa i genna khempeuh a thakin ah telsiamna thupha tawh i sungtawngah Topa in hong hopih kimciat ta hen. Mipi khempeuh ding dih ni, khut beng ziahziah dih ni. Halleluiah, halleluiah. I vekpi-in ah thu ngen khawm ni in ah i mabante Sunno, sanggampa Gingno, Master Buai hong zo ta in ah, sawt lo, maikal Sani ni hi pah hi. Tua ding i phawk ding a, pawlpi in vai lianpi nei a, tua ciang den zong Sia Michael in gen in ah, hem gen theih zong hi nawn lo mate, mopawi zong kum bei man a nei ding hi hang. Tuate zong nakpi tak i gen nuam a, mo thugenna zong khauh mahmah ding hi a guai. Nasia taka gatang a kikai ding hi. Tua hi na, bang bai zong na, nakpi tak hi na, tu kum pen i mabante khal mahmah zong namtui mahmah hi ci i gen nuam a, ciang na lungdam bawl, pawlpi tang in a, vai hong domsak, hong puaksak, ya, a pa Zion Khup Tuangte innkuan hi ei maw, khut hong lam hen a omna. Diana khala, a nohset puai hong vik giapgiap amah hi ei. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ciang a kum thak hong la ding, pawlpi aitang a van hong dom hong puaksak, a pa Deih Sang, khut hong lam dih uh. Halleluiah, khut beng dih ni, halleluiah. En tua hi na, lungdam mahmah in a. En tua ciang a zanvak zong, ni nih kivak khin in a. Nuam mahmah, nuam mahmah ei. Nitak masa bang, inn mi, inn papi a cin lam kei le pa Deih Sang bek hi ve ung aw. Tua hi na, nuam mahmah in, khangnote'n a zawh dong gel in ci na, a tam thei thei pai ding hi hang. Zan nitak bang zong kitam mahmah ta, mawtaw 30 bang kizui. Ka lungsim ah, mawtaw hite, thukhun tate mawtaw vive hi mawk a ci na, ken thangah lua e. Kizui siahsiah ina, tunna peuhpeuh dim phangphang mai ai maw. Tua hi ina, i zanvak zong nitak nih maw, nitak thum maw khat om lai-in ci ina, nuam mahmah in kilawhcing ina, ni nih i vah pen 1000 val kingah ta hi ei. Khut beng ni ni, halleluiah, halleluiah. Tua hi ina, hei, ei teng mah i nek kik ding hi ei tua maw. Khangnote in ruai hong theh kik ding hi ei. Kum khen zan maw. Khat hi ngel hi ci veng aw. Christmas 24 eve zan maw khat. Amau nupite tawh a kidem lianlian hen maw. Nupite piak lo peuhpeuh ka pia diu ci veng aw. Tua hi ina, nasia tak ina, eimau nek kik ding mah hi in maw. Khangnote zong patung in bel kilim thawi lua, ka kiging kihur ka pai man keu ci mawk e. Kithawithawi lo din pai ziau di e. Tua dan hi ngei maw. Hai le, i vai khempeuh Topa khut ah ap ni, thu ngen ni, a tawpna amen cih theih dingin ken khup ding hi. Oh, halleluiah, halleluiah. Ka biak ka Pasian, nangmah na hoih hi. Upload the Lord of the Lord, I can try Lord, I can praise him. Oh, more the Lord, Lord, from me can say hallelujah. Kote nong itna lian ei Topa, kote nong hehpihna kicing ei. Ha sai ro ar ser bi la praise or we can try to say. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, kote Topa cinda khat zong nei lo. Himah leng Topa, kote mawhnate Topa nangman na ciamteh kei a. Ka nisimun Topa hoih penpen in Topa nong tonpih a. Ko a dia siangelsak ngei lo vanglian Topa. Nangmah kong neih man Topa ka angtong uh a, ka lung uh a dam mahmah hi. Halleluiah, halleluiah. Esther by the Lord for Esther at the high person. Anchai long ma da kan love lies and the high person. Oh, halleluiah, halleluiah. Amen, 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 amen. Oh, halleluiah, amen. Kumpi Mang Jesu Topa, ngek sisan a nong painate. Oh, pawlpi mite in Topa muak thei dawn thei a Topa. Ka nuntak nong tonpihnate Topa ka lung uh dam hi. Topa nang na hi, nang na lian hi, a phattak ka Pasian, a biaktak ka Pasian nangmah na hi. Oh, halleluiah, amen, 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 amen. Hey, belo, bela, sai kan fo lai, hai kan sa, halli, amen. Pawlpi bup in ah Topa, halli, amen, ka vai neih khempeuh nangman nong theihsak hi. Oh Topa aw, sutnote lungdam koh ding. Oh gingno Topa, buai ngahna, gualzawhpihna, sangkahna, zawhpihna, lungdam kohna. Oh Topa, maban nei toto ngei Topa, mo vaite Topa. Oh ka Pasian, mo pawi vaite na khut ah kong ap uh hi. Tua ciang maw pawlpi bup Topa lungdam bawl Topa hong dawnsak inla. Oh Topa, kum thakte Topa hong dawnsak inla. 2024te Topa cidam takin pawlpi bup in Topa mangpha khak in. 2025 Topa ni no thakte pawlpi bup in cidam takin nong dawnsak nading zong na hehpihna kong ngen uh hi. Topa, a nai a gamla Zion tanu tapate tungah nangma kiang pana hong pai nopna pha, damna pha a thak in tung ngiat ta hen. Halleluiah! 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 Hih munah biakna i piakkhop Zion tanu tapate le leikiu le upna kibatpihte tungah ama tung pana i ngah cidamna, khansauna, nopsakna le a thusung nosuahna nopsaknate in i biak Jesu minin hong omin hong kipden ta hen. Lungdam mahmah hi, praise the Lord. Topa thupha pia kim ciat ta hen.